Cancingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Wujuh, buset, ini cewek di IG cakep-cakep banget, sampai aus gua. Ilah. Ya ilah, wis boleh gua ngejak, gua minum gabulon udah minum. Bagi. Ilah, pas banget gua. Iya ilah, gua boleh ngejak nih, gua ngeliat cewek-cewek di IG cakep-cakep banget sampai aus. Gua aus belum rawe. Bang, kita mau nanya nih. Apa? Kalau belum puasa, setan ada sih? Katanya sih kalau bulan puasa mah setan pada diket-diketin. Oh gitu. Yaudah, pulang ya, Bang. Udah sono, balik mah. Ilah ilah lo, dasar lo ngomong. Gila, sepi banget lagi. Malahan malam Jumat. Sepi banget lah. Terus untung juga belum puasa mah setan diket-diketin. Wah, ada ngomong nih. Pas banget, gue mau balas dendam. Marem lu mong, makanya jangan maling sendal. Sendal gue balik lagi nih. Lalu puyeng banget nih, Dang. Puyeng apa bae lu? Kayak gua lebaran masih lama. Kita beliin baju baru baru. Sama bae, cewek gue juga gitu. Iya. Iya. Apaan itu? Bocah, tolongin gua apa? Kenapa lu? Apa lu? Gua nggak setan. Lu mah bohong, Mong. Mana ada setan di bulan puasa. Kalau lu percaya, gua yuk. A few moments later. Beneran kan? Gua kalau bohong. Kan? Iya. Yuk, kita tiga yuk. Yuk, yuk. Yuk. Tapi lu duluan, Mong. Ya ilah, gua juga nyangnya. Udah. Ayo, ayo. Tendang, aku bukan setan. Ateng. Tuh, Mong. Kata apa? Mana ada bulan puasa setan? Ya Allah, jain lah. Lu bocah ngapa ya pada kabur niat gua? Lumayan ada sendal. Gua bawa pulang aja. Bocah, lu apaan? Setan! Lu nurut gua, Mong. Lu nurut gua. Waduh ah. Ya, setan juga pada deket-deketin. Aduh, sorry itu. Kat, kat, kat. Lari. Gua nggak setan. Di mana? Soro lo. Salah semua ya.